Governu koloka F-FDTL iha Portu Tibar hodi reforsa servisu iha área marítima. Governu liuhusi Ministru Defeza segunda ne'e fó pose ba Kapitaun Portu Dili, Tenente Raul Vicente Correia, ho nia adjuntu, Kapitaun Tenente Manuel Guterres Soares, iha Portu Tibar, hodi hala'o servisu atu bele garantia seguransa marítima iha Timor-Leste. Tuir Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hateten, kolokasaun membru F-FDTL iha Portu Tibar ne'e atu reforsa servisu marítima nian, ne'ebé mak reprezenta Estadu iha tasi, atu asegura biodiversidade tasi Timor-Leste nian. Ohin ita hotu asiste tomada de posse ba capitão do Porto de Dili i tomada de posse mós ba delegasaun de capitão do Porto, adjunto capitão do Porto mai iha Porto de Tibar. Portantu, ida-ne'e marku fundamentál ida ba ita-nia Autoridade Marítima Nasionál, ne'ebé maka hanesan entidade do Estadu, ne'ebé maka reprezenta Estadu ba iha ita-nia tasi, iha espasu marítimu hotu-hotu, ne'ebé maka ita iha, dezde fronteira tasi laran, to'o iha tasi ibun, to'o iha fatin hotu-hotu ne'ebé mak iha atividades ba tasi. Aleinde ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba kapitaun sira ne'ebé simu pose ne'e atu hala'o knaar ho integridade ba servisu Autoridade Marítima Nasionál nian, hodi bele proteje ambiente tasi nian, no buka solusaun sira ne'ebé mak fó benefísiu ba setór marítima no mós populasaun. Ita selebra tomada de posse ba Kapitaun Portu nian no nia adjuntu. Profisionál na'in-rua ne'ebé sei sai fundamentál iha jestaun no fiskalizasaun ba ita-nia atividade marítima. Momentu ida-ne'e la'ós formalidade de'it. Ida-ne'e selebrasaun ida ba kompromisu no responsabilidade ne'ebé asume hodi favorese seguransa navegasaun nian, protesaun ba ambiente tasi nian no promosaun ba dezenvolvimentu sustentável ba ita-nia tasi no rekursus marinus sira. Señora no señór sira, ita-nia nasaun iha biodiversidade tasi ne'ebé riku no ba estensaun tasi ne'ebé signifikativu. Depende ba supervizaun adekuadu. Ho aumentu iha atividade marítima ilísita, imperativu katak ita iha profisionais kompetentes no dedikadu ne'ebé bele garante katak ita-nia tasi seguru, navegasaun efisiente no rekursu sira jere ho responsabilidade no transparénsia. Aleinde ne'e, Autoridade Marítima Nasionál mós sei halo kooperasaun di'ak ho liña ministeriál sira, hodi bele minimiza risku sira ne'ebé mak fó ameasa ba espésie sira iha tasi Timor. Ekipa kobertura, GMN.